Son ro do hami borumu dohot na mangalap borumu marhite gokhonmuna. Ala gokhon do tutu sipaimaon, joujou sialusan, marhite gokhonmu rajanami nunga ro hami borumuna. Naeng manortor ma hami di alaman ni jabumuna on, pangantaran ni anak, parrombasan ni borumuna on. Marbingkas ma i na marlas ni roha hita, na manjalo pasupasu parbagason do paraman niba sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Anggiat ma tutu pasupasu on, pasupasu na dengganon di rumah tangga ni paramannami. Parjolo sahali berpantunlah kami walaupun sebentar. Asa i dolok ma tutu parbubuan, i toruan ma tutu anggo partanggalan. Nunga dapot tutu na talului na niluluan, jumpang tutu na jinalahan. Asa artia ma tutu bona ni ari, sipahasada ma tutu anggo bona ni bulan. Sorang ma di hamu na malo mansari dohot boru na boi pangalualuan. Rajanami, na berbentuk sanjak do na ibamban nami on, ndang na pasupasu tu hamu raja bolon. Asa bolon ma tutu, bulu bolon ma di bonana, bulu bolon ma nang di bunsuna, gabe ma hamu pinaramanami, songon i ma nang torop suhi hami pinarboru. Ala manortor ma hami paherbang tangan di jolo ni jabumuna, rajanami. Amang panggoal pargonsi. Songon na nidok ni na parjolo nangkin, ndang pe so idokkon hami nga iboto hamu. Bikin dulu yang seenak-enaknya itu. Biar kami menari di halaman rumah mertua kami. Liat diuli denggan pe pinggan pasu. Baen ma di hami gondang siliat-liat, asa manortor boru ni raja on, amanta ni martua Debata ma mamasumasu. Tuk pangumi. Paramannami, rap tu jolo ma jo nasida dohot inanta dohot paramannami pengantin. Kira-kira udah maju dua langkah, oke. Amang pargonsinami, baen ma jo lagu na tahu-tahuna i. So.